Marka chapitre 5. Pashisha kufika bujishia ja jijiba ja Galilei, mubuloba bwa Gerasa. Yesu kutuluka mubwato, jaka muntu kupatuka munkiti, bwa kusamba kenenenda. Muntu uvone mukishimubi munda umutachishi. Uvo usomba munkita, muntu kavuma kumuswika na shaninkana. Misangu mivule, bavuba muswika nshinga ya biamwa kumakasi. Ninkanu kubianza kaji uvutula nkanu nenshingai uyikosa kabiji muntu nansha umwa kavuni jikanda ja kumutekesha jiba jonsu munya ni butu uvo wenda kanangana munkita ne kumikunda welambila ujitapa mputa ne mabwe kumwenena Yesu kubule kuyayi kujiye lubilu kutwa ibinu kumpala kwenda kwele jiji kolene. Yesu mwana wa mfile mukulu wa kulu kutojineba mbunganyi tinkusengelela mudina da mfile mukulu unyoki nasha uvo mwamba nanku bwalu Yesu uvo mutumile mikishimi biji bwa ipatuka munda mwa muntu ewe Yesu kukonka muntu ne jina jeba nganyi muntu kwanda munene gina dia nyindi misumba wadu tuli babunyi kusengelela Yesu bikole bwa kipachi mikishimibi mujitunga. Mwabao uvo chisumbu chinene changulube pa mukuna. Chenda chijia. Mikishimibi kusengelela Yesu ne. Ututuma muchisumbu changuluba, tubwela munda mwayi. Yesu kwanyisha. Mikishimibi kupatuka munda mwa muntu. Kubwela munda mwa ngulube. Chisumbu chijima changulube bubinunu bibiji. Kupulumuka pa chibungubungu kujela mujishiba kufilamu bantu bavubala manguluba kunyema kutangalaja bulumu lwa bwaluabu mu chimenga ne mu misoku ya kumpenga ke bantu kufika bwa kujimwena mufwa balu bwenzeka batanchile kuji Yesu kumwana bumuntu uvani mikishimibi ya bunyau musomba hanshi mufwale bilamba lungenyi lwenda lubutamu bowa kubakwata bavo bamwana malo awonsu bavo balondela bantu bivwa bienzekela muntu uvani mikishi munda ne bivwa bienzekela ngulubu nankubobu kusengelela Yesu bwa kumukayi mujitunga jabo pakavo Yesu banda mubwatu muntu uvwa mikishi mibi mishi yau kusengelela Yesu bwa kuikala bunenda Yesu kubenga kaji kumwambila ine pinga na kwenu kudibana benu ubalondele byonsi bilima wejanangila mukwenzele mujimu kufuila luse nanku muntu kumuka kuye mujitunga ja bimenga 10 wenda wambila bantu byonsu bivo Yesu mumwenzele bonsu bavubu mvwa nanku bakachile Yesu ufumina ja mwamwa ja jijiba bantu bavula bavo bajisangishi bamwela munkachi bwalu uvo kumwelelu wa mai mfumu wanzubu wa kutendelela wa bene Yuda jenda yaire kufika kumona Yesu kujela kumakasa yenda umusengelela bikola ne mwana nyoba kaji ujufungane lufu anyisha ufike umutentegele byanza bwa pande kafuto Yesu kuyanenda bantu bavule bavo bamulonda bamufimpa kajanseka yonsu mwabau kuvomuka jine jisama ja mashi apatuka mukupatuka biji mujiku mine bibiji bilondangana uvo mukenga bikola kujibaminga nga bavule mutula makutaenda wonsu kaji kavwa mumvwa bimpato jisama jivwanu jinemenena kumvwa ibantu batela Yesu ke kubwela yi munkachi mwa bantu muto Yesu munyima kulenga ichilamba cha Yesu bwalu uvo ujambile ne umema mulenga nubilamba byende jisama jijijika jakamwa mashikukam kujumvwa ye jisama jenda jijika jakamwa Yesu kumvwa yene bukola buvo bumuhatuka ke kutangila imunkachi mwa bantu ubakonkane uji mulenga bilamba byanyinganyi balongi benda kumwanda munene uji mumone mudi bantu bakufina kajanseka yonsu uji ukonga kabijine uji munde ng'ang'anyi
kaji Yesu kukenzakana bwa kumwana muntu uvo mumulenga mukajiku chini bwalu uvo mumanya chivuwa chimwenzekele kuya ikujela panshi kumakasa Yesu kumwambila amumuvo bwalu. Yesu kumwambila ne mwananyi wa bakashi jitabe jebe jashikishe disame jebe waye bimpe jisame jebe njijike. pachivo Yesu wambananku bantu kufika bunu mukenji bafumina kwa mfumu Yaire bamwambila ne mane bwa bakashi bumane kufu uchiduta chishaka bidi mulongeshi bwa chinyi. kaji Yesu kavo muteleja bivo bubamba ke kwambila Yaire ne kuchinyi nasha ita banu kuitaba. Yesu kavumwanyisha bwa muntu mukwabu amufila nashi kaji amu Petro ne Yakobo ne mwana abu Yona kufikabu kwa mfumu wanzubu wa kutendelela wa bene Yuda. Yesu kusangana bantu ne chimvundu chikole bajile belambile mikole kubwela imunzubu ubambane nujinwenze chimvundu kabiji nujile bwa chinyi mwana kena mufoto ujimulale bantu kumuseka ke Yesu kubapatula bonsu wangata itatwendo wa mwana ne mamwenda ne balongi bende basatu kubwela bu muchibamba luchi vo mwana kumukwata ikuchanza umwambila ne talita kume mwomu mwone songa kaji njinkwambila ne juka jakamwa songa kaji kujuka kwenda uvoni bijimu jikumine bibiji bantu bamwanananku kukema bubikole kaji Yesu kubakanjika bikole bwa kabalondeji muntu bwalo pashishe kubambila ine mupesha ibya kuja